Ular termasuk hewan berdarah dingin. Artinya dia tidak bisa mengontrol suhu tubuhnya sendiri. Hewan reptil ini sangat tergantung pada lingkungan sekitar untuk menjaga suhu tubuhnya tetap normal. Karena itu ular menyukai tempat yang lembab untuk menjaga tubuhnya agar tetap sejuk atau terhidrasi. Inilah alasan ular bisa ditemukan di bawah bebatuan, di balik rerumputan tinggi, bahkan di dalam batang pohon. Tempat-tempat tersebut dirasa teduh, rindang, dan gelap sehingga bisa melindungi ular dari cuaca panas. Seperti yang terlihat dalam video viral yang dibagikan TikToker Vietnam bernama Jimmy Nguyen berikut ini. Tampak dalam video berdurasi 59 detik itu, sekelompok pria mengelilingi pohon kelapa yang sudah lapuk. Hal itu terlihat dari batang pohon kelapa yang sudah berwarna kehitaman dan kulitnya yang tampak rapuh. Mereka merasa penasaran dengan pohon kelapa tersebut sebab terdengar suara aneh saat batangnya diketuk-ketuk. Tidak hanya itu, mereka juga melihat sebuah lubang kecil yang tidak biasa terdapat pada batang pohon kelapa. Dengan menggunakan sebilah parang, salah satu pria berbaju putih mencoba mengikis bagian samping batang pohon kelapa. Karena batang yang sudah tua, pria itu dengan mudah bisa membuat lubang pada pohon kelapa di pinggir sungai itu. Namun betapa terkejutnya para pria itu setelah membuat lubang yang cukup besar pada batang pohon kelapa itu. Ternyata di dalam batang pohon kelapa lapuk itu terdapat seekor ular yang berukuran cukup besar. Pria yang memakai topi merah segera menarik keluar ular tersebut dari dalam lubang sarangnya.